Tere tulemast! Loodan, et enamik on juba saabunud. Kell on 3. Ja tahan öelda teile moderaatorina tere tulemast Tallinna Ülikooli Zoomi seminarile Ekspert Eetris. Ja vaata, minu heli ikka tuleb läbi kenasti ja tuleb. Kõik on korras. Ja aitäh teile, et me oleme saanud sarjale nii palju sooja tagasisidet. Suur tänu, me loeme seda, saadame kõikidele ekspertidele edasi ja keerulisel ajal. Selline mõnus kompliment kulub meile kõigile ära. Soovime jätkuvalt olla teile nii-öelda abiks ja anda hüva nõu. Kõigile neile, kes eelmistel seminaridel ei osalenud, siis me laadisime videod, helifailid ja kokkuvõtted Tallinna Ülikooli veebilehele, ehk et te saate neid kõiki tagantjärele vaadata. Ja minnes nüüd tänase Ekspert Eetris saatesarja juurde, siis meil on täna Eetris seekord jälle kaks eksperti ja Gerda Teidla-Kunitsen. Tere, Gerda! Tere! Ja Gerda hääl on ka kenasti kuulda, kõik on korras, pilt on näha. Ja Larissa Jõgi, tere Larissa. Tere. Nemad on Tallinna Ülikooli Haridusteaduste Instituudi andragoogika õppejõud. Ja täna nad keskenduvad eelkõige täiskasvanud õppijale. Saame neilt teada, kuidas me õpime, kui peame korraga valima, otsustama ja õppima. Seminare modereerin mina, Mart Soonik, PFM-i avalike suhete lektor. Aga enne, kui annan ekspertidele sõna, mõned olulised tehnilised juhised. Kui küsida soovite, siis kirjutage oma küsimus chatti, ehk siis meie vestlusaknesse. Ja kohe, kui tuleb küsimus keelele, siis ärge kartke seda kirjutada. Pigem varem kui hiljem, kuigi ka hiljem esitatud küsimused, mida me jõua käsitleda, me kindlasti edastame ekspertidele. Kui soovite oma nime muuta, siis valige oma video juurest kolme punktiga nupp ja sealt alteri name. Kui ei soovi nägu näidata, siis vasakust nurgast alt stop video. Kui te ei kuule, siis vaadake üle oma seadet samamoodi vasakul all või siis saadke just privaat sõnum Tallinna Ülikoolile. Kui soovite emotsioone väljendada, siis valige alumisel ribal oleval lupp reactions. Seal saab siis näidata, et kõik on hästi või plaksutada. Ja seminar, nii nagu ütlesin, salvestatakse ja jagatakse hiljem sarja veebilehel. Nüüd aga Gerda ja Larissa, lava on teie, olge hea, viige meid kurssi, mis hakkab juhtuma täna. Aitäh Mart ja tere kõigile. Ja väga tahan alustada sellega, et me Gerdaga oleme just kui nagu aesopid, kes kõneleb vahete vahel lugusi ja võtame ka Sokratese rolli, ehk tahame ka küsida vahepeal ja loodame, et te tulete kaasa ja mõtlete meiega. Ja praegult võib-olla on selline aeg meie ümber, mida tõesti tasub eriti hoolega jälgida ja seda aega mõtestada. See on selline aeg, kus on esil eksperdid, kus on väga palju nõuandjaid ja need on meie avalikud õpetajad. Ja võib-olla eriti tasub tähele panna eksperte, kuidas nemad oma teadmisi jagavad, kuidas nad oma otsuseid vastu võtavad. Siis on meie ümber on väga palju sotsiaalset julgustamist, ehk siis sotsiaalseid julgustajaid, psühholooge, kes targalt nõustavad, toetavad. Meie ümber on inimesi, kes õpetavad toituma, kes õpetavad oma keha jälgima. Ja väga palju on põnevaid algatusi, tasub jälgida neid inimesi, kes algatavad, kuidas nad seda teevad, kui leidlikud nad on, miks nad just sellel ajal leidlikumaks muutuvad. Ja tasub jälgida seda, milliseid õppimisvõimalusi see aeg tegelikult meile endile kaasa toob. Tere ka minu poolt. Mul on hea meel, et te olete leidnud oma huvi siia. Tänast planeerides siis Larissaga arutasime, et meile tundub, et ülikoolid on päris hästi saanud hakkama selle väga järsu, väga selge distantsiõppe peale hüppamisega. Toimus see järsku kõigi jaoks,
aga nüüd pea kuu aega hiljem rohkemgi tundub, et sellega on hästi toime tuldud. Mida me märkasime selle juures on see, et väga huvitavaks on kujunenud olukord, kus olenemata generatsioonist me kõik oleme kuidagi väga, väga samas olukorras. Me kõik peame väga samu asju õppima, samamoodi kohanema, samamoodi tegema kõike veebis. Et see, et kuidagi lähendab meid eriti soojalt, sihuke taju tekis. Ja kui mõelda meie tänase teema peale, et õppiv ja õpetav inimene, hakkasime Larissaga arutama, et kus need õppimised siis on ja jõuame ikkagi selline välja, et tegelikult absoluutselt kõik situatsioonid on potentsiaalsed õppisituatsioonid, et kas eriolukord või mitte, et igal juhul meie suhted, meie kohtumised sõpradega, töökaaslastega, et kõik on ju tegelikult potentsiaalsed õppimiskohad ja paralleelselt sellega, kui sul on võimalik õppida, siis paralleelselt sellega me oleme ka tegelikult kõik õpetajad. Et kui me võtame luubi alla kas või meie eri olukorra, et me kõik saame olla siin õpetajad, olla eeskujuks oma käitumisega, olla eeskujuks sellega, kuidas me hoolitseme ka iseenda eest, kuidas me hoolitseme oma õppimise eest selles olukorras. Ja sealt ka siis see seos, et samal ajal, kui me kõik õpime, siis samal ajal me ka õpetame justkui, sest kunagi ei tea, kes on jõudnud sinu juurde just selle eesmärgiga, et kas sinult midagi õppida või läbi sinu esile toodud kogemuse midagi enda külge võtta. Ja võib-olla siit ka selline mõte veel juurde, et see õppimine on see ka väga avalik. Ja kui Larissa rääkis siin eksperdid ja nõuandjad, et siis see on ju väga avalikus ruumis räägitakse, kuidas, mida, mis moodi, kellest lähtuda, kuidas seda tehakse. Ja samuti kui me tuleme selle oma kohtumiste juurde, kus me oleme inimestena, et siis need on ju samuti avalikud. Et igal juhul on õppimises saanud midagi väga avalikku ja kui meie võib-olla oma igapäevatasandil toimetame seal väga sellise intuitiivselt võib-olla või kuidagi juhindume oma sisetundest, siis meie eksperdid, kes meid on juhtinud siin eri olukorras, nemad ei saa päris oma intuitsioonist lähtuda, et nemad ikkagi leiavad lähtumiseks mõned ikkagi mudelid, teadustööd, andmed ja selle põhjal tehakse see õppimiskoht või õppimisotsus. Aga siit edasi, Larissa, annan sõna uuesti sulle. Ja, et ma pöördan nüüd Kadri poole ja meil on Kadri, hea andragog Kadri meil abiks ja ta on meil slide master. Ja me tegime teiega jagamiseks ühe sellise õppimise või siis natukene kriisiprotsessi mudeliga seonduva õppimise mudeli, et teiega natukene jagada, et kui me hakkame vaatama seda stabiilsuse hetke, et kust me teiega oleme tulnud siia erilisest olukordas, võib-olla stabiilsuse olukorras oleme me kõik märganud enda põhivajadusi, et meie üks põhilisi vajadusi on tunda ennast turvaliselt. Teine põhivajadus on pigem, me kaldume sellele, et me soovime tunda pigem positiivsed emotsioone ja kolmandaks on meil kindlasti ka eneserealiseerimise vajadus. Ja nüüd eriolukord toob kaasa väga mitmesuguseid muutusi nii indiviidi kui ühiskonna korrentsiooni tasandil, et seda me kõik jälgime. Ja need muutused on sellised hästi keerulised ja kompleksed, mis oma korda toob tegelikult kaasa õppimisvõimalused. Ja kui me räägime sellest avalikult hästi, täna ma kuulasin just kella 12. Teabetundi, Haridusministeeriumi kantsler ütles, et kõige rohkem tuntakse huvi selle vastu, mis toimub üldhariduses, siis me tahame öelda, et tegelikult ei õpi ainult distantsõppes õpilased, nende vanemad ja õpetajad, vaid õpib kogu ühiskond, kõik ühiskonna liikmed õpivad. Ja kuidas see õppimine siis toimub, et võib-olla siis siin nagu AESOPi kombel jagan kolme lugu. Ja kuulake siis tähelepanelikult ja vaadake, kuidas siis uues kogemuses võime käituda. Et Kadri, palun siis see pilt ja oletame, et me hommikul ärkame ja vaatame aknast välja, on selline ilm. Ja üks minu hea tuttav Kalle plaanis õhtul hommikul jooksma minna. Et hommikul vaatas Kalle aknast välja ja tema tuju läks väga halvaks. Kohe hakkab ju sadama, arvas Kalle. Külm on ka. Oleks ju võtnud
oleks ju võinud õhtul Jürjat vaadata, oleks teadnud, mis ilm on. No sellise ilmaga ma küll jooksma ei lähe. Kalle tuju läks halvaks ja ta ei teagi, mida ta nüüd tegema hakkab. Minu teine tuttav Pilvi see vastu vaatas hommikul aknast välja ja mõtleb. Tore, kohe hakkab sadama, saan ruttu riidesse panna. Lähen jooksma. Pilvil on hea tuju sellepärast, et on aega välja minna. Ja minu kolmas tuttav Ulvi vaatab aknast välja ja mõtleb. Hakkab sadama ja külm on ka. Parem olen kodus. Koristan, tegelen lapsega, loen raamatut. Ta tunneb ennast hästi ja hakkab kohe tegutsema. Et mida kerda siis me siit saame järeldada? Ma ütleks, et esimene järeldus on, et kui kõigil kolmel oli täpselt samasugune olukord, et hommikul vaatas selline ilm aknast vastu, siis kõik need kolm käitusid täpselt ise moodi ja erinevalt, nii nagu neile kohanen. Kui me mõtleme Kalle peale, kes oli natuke tusane võib-olla enda pihta, et ikkagi õhtul seda ürnat üle ei vaadanud, siis Kalle valis selle tee, et tema reageerib. Tema kuidagi reageerib sellele olukorrale niimoodi, et ta ei muuda seda, ta ei võta kuidagi mingit muutust esile, vaid jääb just kui nüüd selle vihmapilve, ütleme, kannatajaks. Lihtsalt reaktsioon on paha ja ei saa nüüd teha seda, mida tahtsin teha. Ja siis on veel takkadi põnnetu, et ta eelmine õhtu midagi ei mõelnud. Ja kui me võtame näiteks Pilvi näite. Pilvi, kes vaatas, aha, nüüd tuleb ruttu oma asjad ära teha enne, kui see vihm kaela tuleb, siis tema otsustas, et tema kasutab selle olukorra niimoodi ära, et tema ise juhib, mida ta ikkagi teeb. Tema ise otsustab, tema ei lase ennast sellest pilvest segada, ta teeb selle ära, mida ta oli plaaninud teha. Eks ta oli selline just kui proaktiivne, aktiivne agent, kes juhtis ise oma otsuseid, oma tegusid ja tuli sellega niimoodi toime. Tema jaoks ei olnud vabandus see, et pilves on, ta ei olnud ka pahane sellepärast, ta lihtsalt tegi, mis ta sai teha. Ja Ulvi. Ulvi puhul ma ütleks, et Ulvi nägi probleemi, tundis selle ära ja otsustas, et sellest probleemist saab talle hoopis võimalus. Võimalus teha midagi muud, võimalus pühendada oma aega sellele, mille järgi võib-olla hing on igatsenud, teha neid asju, mida ta muidu ei oleks saanud teha, mis ei tähenda, et oleks kuidagi halvemad või paremad asjad. Ja kui me mõtleme nendele kolmele näitele, siis vähemalt mina ise tundsin nendest lugudest ära ise ennast neist kõigis kolmes. Mõnikord ma tõesti reageerin ja olen pahane ja tusan enda peale. Teinekord ma leian, et see ei sega mind. Ma kuidagi pööran selle ikkagi enda kasuks. Ja Ulvi minus on ka oma koha leidnud, kus tuleb ette probleemide saadki hoopis võimalused, et ise neid kuidagi juhtida või lahendada. Et keegi, ma ei tea, kas mõni teist tunneb ennast ära, et tema on ainult Kalle või tema on ainult Pilvi, aga ma ütleks vähemalt minu poole selline, kas see lohutus või mitte, et meis kõigis kipub seda kõik olema ja just need muutused, mis meie elus tulevad, olgu see eriolukord või olgu see midagi isiklikumal tasandil, mõni haigestumine, töökaotus või isegi ka töökoha vahetus näiteks, et kõik need ongi sellised käivitajad, kus sul on võimalik siis just kui teadlikult valida, kuidas sa otsustad käituda edasi, kas sa reageerid, kas sa võtad juhi rolli, või sa leiad hoopis selle mingisuguse võimaluse ja pöörad selle siiski enda kasuks. Kas nüüd palun, Kadri, kas palun paned selle mudeli korra tagasi? Ja aitäh sulle. Ja võib-olla nagu Kerta nüüd enda lugu jagas, siis siin selle uue kogemuse omandamise juures on võib-olla hästi oluline siis välja tuua selle, et siit hakkab võib-olla ka see õppimise võimalus, tõesti reaalne õppimisvõimalus ja ümber mõtestamise koht. Ja ma nägin, et Mai vastas, et kõik oleneb ilmast, et milline see muutus või milline see otsus siin olla saab. Ja võib-olla abiks on siis see järgmine samm, ehk siis minu enda uudisimu, minu enda lootus või unistus ja selle tähendus on tegelikult seotud uue siin
sihi määramisega, et mis on see, mida ma teha tahan hetkel ja mis on minu jaoks kõige olulisem. Ja see on tegelikult täiskasvanu õppimise üks keerukamaid õpioskusi ümber mõtestada seda olukorda, kuhu ma olen sattunud või ümber mõtestada seda situatsiooni, mis ma praegu lahendan. Eks siis ümber mõtestamine üks keerulisemaid õppimise strateegiaid ja sellel on ka selline tore nimetus, kognitiivne ümberhindamine on üks väga oluline oskus, mis tegelikult on seotud ka meie isikliku rahuloluga, meie isikliku heaoluga. Ja mida rohkem me suudame ümber hinnata, ümber mõtestada, seda paremini me näeme olukorda, seda rohkem me näeme neid olukordi erinevatest vaatenurkadest. Et siis, kui vaadata seda protsessi, siis me liigume tasapisi sinna stabiilsuse juurde. Stabiilsus isenesest on paradoksaalne olukord, sellepärast, et säilitada stabiilsust me tegelikult ka kogu aeg toimetame ja võtame ette mingid tegevusi, mingid protseduure, mingid protsesse selleks, et stabiilsus säilitada. Eks siis stabiilsus on isenesest selline muutlik konstruktsioon, et igal juhul toob ta kaasa muutuse ja siin siis võibki rääkida ühest sellisest võimalikust rollist, mis muutusega igal ühel tekib ja siit siis ka meie küsimus teile. Meie üleskutse on, et te võtaksite ühe hetke ja mõtleksite enda jaoks läbi, et mis on sinu uus roll selles eri olukorras näiteks ja kuidas oled sellega toime tulnud. Kas on mõned nipid või trikid, mida jagada, mis toetab sind. Ja kui sa võib-olla tunned, et sul ei ole päris sellist täiesti uut rolli, siis tasub mõelda ka selle pärast, kuidas on mõni sinu varasem juba olemasolev roll äkki muutunud selle kriisi jooksul. Kas sinna kuidagi midagi lisandunud, midagi võib-olla hoopis ära läinud just kui. Ja kuidas siis ka sellega toime tulla? Ja seni, kuni te saate mõelda, chati jälle vastata, täiendada üksteise mõte ikka seal, siis me oleme Larissaga läbi vaadanud, et mis on need meie sellised strateegiad, ütleme, olnud sama küsimuse puhul, kui meie rollid on juurde tulnud või kui meie rollid on muutunud ja kuidas oleme me sellega toime tulnud. Larissa, ma annaks selle esimese sulle kohe, sest mulle tundub, et see oli kuidagi väga põnev sinu poolt. Ja minu esimene uus roll oligi kohaneda kodus olemisega, et ma ei ole väga paikne inimene olnud ja ma olen hästi liikuv inimene olnud ja selle rolli selline nii-öelda saamine, et see roll ei tulnud niivõrd sellest olukorrast, kuivõrd sellest, et ma pidin selle rolli ikkagi ise võtma. Ja esimene võib-olla nädal, mis tekitas natukene segadust, päädis laupäeval sellega, et ma tegin täiesti teistsuguse päevaplaani, mis mul tegelikult siin igapäevaselt oli. Eks siis üks selline ümbermõtestamise võte või ümbermõtestamise harjutus on alustada päeva hoopis teistsugusest tegevusest, hoopis teist moodi, mitte rutiinselt. Eks siis minu rutiin on alati must tee piimaga, aga ma alustasin sellest, mida ma tavaliselt teen päeva teisel poolel. Eks siis ma keerasin selle päeva hoopis teisele poolele ja see päev oli väga kiht tegelikult, et sellist katsetust teha ei pea väga palju ressursse kasutama, et selleks on vaja lihtsalt otsus vastu võtta. Kerta, kuidas sinul? Me kutsusime seda rutiinide rikastamise päevaks veel, et mitte me ei lõhu oma rutiine, vaid me rikastame oma rutiine, me toome uusi rutiine oma ellu. Ja nii on meil alati valida, et kust me tahame tegelikult täpselt alustada. Selline väga põnev, ütleme, harjutus siis või mõttemäng, mis ma olen endaga mänginud, on selline jälgida ennast kõrvalt. Just kui astud ise endast välja ja jälgid siis ennast läbi päeva, mida sa teed, miks sa seda võib-olla teed, kuidas sa seda teed ja mis sa märkad selle juures. Mis sa märkad ise enda juures, kui sa jälgid ennast kui kedagi kolmandat. Et tihti peale sellised märkamised lähevad minu jaoks tõid hästi esile selle, et võib-olla ma teen asju, mida ma ei peaks praegu tegema.
ei ole praegu, ma arvan, mitte kellegi selle ressursiga siin just hiilata, et ta toob ilusti välja asjad, mis tegelikult kannataksid tegemata jätmist. Ja ta minu jaoks toetab hästi ka seda ümbermõtestamist, et päriselt aru saada, mis olukorras ma siis tegelikult olen. Mis on need valikud, mis on mu võimalused selles olukorras. Ja kui me ise mingisse hetke ära kaama, me ei pruugi seda lihtsalt taibata. Aga kui me tõstame ise endast välja ja jälgime ise ennast niimoodi just kui distantsilt, et siis mul aitas see need asjad ikka nähtavaks teha. Et päris hea selline mõttekoht oli. Ja üks... Mul on veel harjutus. Üks harjutus on võib-olla selline, et teha tutvust iseendaga midagi hoopis teise külje pealt, vaadata endasse ja mõelda enda peale just kui võõra inimese peale ja mõelda sedasi, et milline ma siis olen, et kes see on siis, et mõelda nii ja milliseid üllatusi tuleb. Et see on ka üks selline ümbermõtestamise harjutus, mis võib-olla võiks olla sellise fookusega, et kes ma siis olen ja mis ma teen nendes olukordades, mis praegu järjest ette tulevad. Ja need harjutused on tegelikult kõik väga olulised sellepärast, et nad on seotud toimetuleku viisidega. Nad aitavad märgata, kuidas me igapäevaselt toime tuleme. Eks nad aitavad märgata seda, millised on need rutiinsed toimetuleku viisid ja nad aitavad märgata seda, et millistest toimetuleku viisidest tasub mõelda muutuste peale. Et millised toimetuleku viisid võiksid olla selles olukorras paremad kui need toimetuleku viisid, mis olid selle stabiilses olukorras. Eks siis mõtestamise ülesanded ongi seotud nii oma arusaama kui ka toimetuleku viiside muutusega. Ma jälgin ka meie chatti. Ma olen hästi tänulik, et nii avatult jagata oma kogemusi ja oma kohanemist ja selle taustal mul tuli üks mõte veel, mida võib-olla teha, mis äkki aitab selle olukorraga paremini toime tulla. See on väga, väga keeruline asi, mida teha. Aga kui hästi pingutada, tuleb see kõigil välja ja see asi on või põhineb selle siis, et tee üks asi korraga. Mõistagi on rollide paljusus ja peabki olema korraga ema, õpetaja, töötaja, kokk, arusaadav. Aga võib-olla kui me suudame keskenduda ühele asjale korraga, see üks asi saab palju kiiremini ja palju kvaliteetsemalt tehtud, kui see, et me püüame samal ajal teha mitut erinevat asja, sest et siis on me tähelepanu tegelikult ju jagatud mitme erineva asja vahel. Eks see on, ma ütlesin kohe, see on hästi keeruline, sest et seda ongi keeruline tänapäevases elus ellu viia ja seda ongi raske nii-öelda rakendada, kui igapoolt keegi hüüab su nime ja igapoolt keegi ootab sult midagi. Aga jällegi üleskutse, proovige üks päev, see ei pea olema tööpäev, võib-olla nädalavahetuski, kus ongi eesmärgiks teha üks asi korraga. Siin kohal tuligi meelde ka see Põhja-Eesti regionaalhaigla ju andis samamoodi video välja üks asi korraga, kus on väga selgelt öeldud, et kui meie süda lööb 4000 korda tunnis, siis meie inimestena ei pea nii palju jõudma. Ja mõistagi keegi kirjutas ka siin chatis juba, et sükkene süütunne kipub tulema. Mis jällegi viitab sellele kohanemisele, et me peame kuidagi ka ise enda nii-öelda varasemates veendumuses midagi korrigeerima, midagi kohandama, mis lubaks meil tänasega paremini toime tulla. Aga nüüd võib-olla enne, kui me anname Mardile sõna tagasi, et võib-olla siis kokkuvõtvalt oleme saanud väga palju näiteid toimetuleku viise, kinnitusi siin chatis. Ja see, mis võib-olla edasi viib, on jälgida siis ennast rohkem teadlikult keskenduda endale ja tegelikult inimene ongi ise enda väljakutse, ise enda õppimise võimalus. Eks siis me oleme ise enda eksperdid ja selleks, et
teadlikumalt õppida, peakski siis vahel tegema sellised otsused, et ise ennast tahtlikult ja teadlikult tähelepanu objektiks võtta. Et see on üks selline võimalus pisut rohkem ka õppimise protsessi enda juures teadvustada ja siin chatis on väga palju toredaid näiteid, kuidas seda teha. Aga mina vaataks nüüd küsivalt Mardi poole ja annaks sõna Mardile. Ja aitäh. Tõepoolest soovitan kõigil avada see vestlusaken ja lugeda kõiki neid erinevaid kommentaare, mida kirjutatakse. Mul ka endal on tulnud uude rolli sisse elada ja siis ma ehmatusega avastasin, et see on midagi sarnast, mis oli natuke üle paarikümne aasta tagasi. Et nende Zoomi seminaride puhul, kus ma pean ise juhtima seminari, on kaamera või kaks kaamerat või kolm kaamerat, on valgus, on rinnamikrofoni heli, on veel nipet, näpet, taustad ja kõik muu, mis muudab selle just kui stuudioks. Ja tõepoolest üle paarikümne aasta tagasi ma töötasingi 4-5 aastat televisioonis. Ja kuigi mul oli see esimene hetk, oli ebamugav, sest et kõik, kes me oleme olnud inimeste ees, olgu siis koosolek või seminar või koolitus, me teame seda tagasi põrkuvat emotsiooni, seda, kuidas me tunnetame seda, mida auditoorium arvab ilma selleta, et auditoorium peaks midagi ütlema. Meil on juba pilgud, mis skanneerivad inimesi. Ja me saame tihti peale sealt ka sellist jõudu ja väge, et veelgi ägedamalt oma asju rääkida, veelgi võimsamalt seda auditooriumi kaasa haarata. Aga see jääb natuke napimaks või jah, näeb napimaks niisuguse video puhul, aga siis mul tuli meelde see, kuidas mulle televisiooni esimestel aastatel räägiti, et aga vaat selles samas pisikeses mustas augus ongi kõik need sulle sümpaatsed ja toredad inimesed, kellega sa suhtled ja et neid on tuhandeid. Ja täna meil on peaaegu sadakond, aga siin on olnud ka mitmeid sadu inimesi, et siis mul tuli just kui vana roll tuli meelde. Ja see oli niisugune tore äratundmise hetk, et oi, ma olen paarikümne aastases ajas tagasi. Ja siis ei olnud see enam üldse nii hirmutav või ehmatav. Et alati mõelge sinna kaamera silma omale enesele kallid inimesed ja kõik läheb hästi nii veebikoosolekutel kui ka seminaridel esinedes. Nüüd inimeste niisugused tagasisidet on tõepoolest igasugust, loomulikult ka seda, et e-seminaridel käiakse ja tere Raivo, siin ma näen juba mitu korda, oled tõesti kõikidel seminaridel osalenud ja kui sul on mõni selline hea seminar veel, mida sa neile välja võiksid pakkuda, siis kirjuta kindlasti kommentaariumisse. Haridustehnoloogideks on saanud inimesed väga palju rolle, ma arvan, et ka paljud rollid korraga. Nüüd loodusvaatlus, midagi niisugust, mis on ka kindlasti tore roll ja väga selline hea ka emotsioonide maanda ja praegusel hetkel, kui leiab niisuguse mõnusa üksiku nurgakese, kus olla, kas on oma lähedastega või siis üksinda ja vaadelda seda, mis looduses toimub, kahtlemata väga, väga hea roll. Nüüd digitaalsed vahendid, aga ka seda, et ühelt poolt, mis ma siit kommentaaridest lugesin ühest kommentaarist seda, et tekib just kui süütunne, et ma ei saa kõigega hakkama. Aga siia vastukaaluks ma tahaks öelda, et kui ta nüüd natuke alla poole kerite, siis te näete ka, et mõnel juhtumil, no kui ei saa kõigega ideaalselt hakkama, siis tulebki see endale andeks anda. Et on ka selliseid hetki, kus tunned, et aga no, ma olengi selle kahe käe ja kahe jala ja ühe peaga inimene ja ühe suuga, et ma ei saa kõik korraga teha. Et, ja mitte alati kõik ei õnnestu ideaalselt. Mõne asi võtab aega ja me praegu harjutame, me täna õpime, et ise endale andeks anda, et
no ja mis siis? Ma õppisin sellest kogemusest ja ma lähen edasi, et siin tuleb ka seda. Podcastide maailmat on avastatud jälle sama, et külli, et kui on midagi toredat, viska meile link siia sellesse vestlusaknasse, muuses vestlusaknas olevat pärast siis seminari lõppu saavad kõik endale alla laadida. See käib järgmiselt. Liigut hiirega alla, näete, seal on kolm täppi more ja save chat ja seda saavad teha absoluutselt kõik. Ja teil on võimalus vajutada save chat. Siis on veel üks huvitav asi nagu digitaalne lärm üldse, ka uudistega seotud lärm. Tõsi, kommunikatsiooni inimesena ütlen, et selline hügieen, kommunikatsiooni hügieen on ka olemas. Ei peaks laskma ennast juhtida ainult sellisest tähelepanust või ainult sellest põnevusest, mis tekitab nagu just kui mingit niisugust särisemist sees. Et ta võib pikemas perspektiivis mõjuda kuidagi kahjulikult. Olen ma märganud mõnel juhul, et kui võimalik, siis anda endale päeva jooksul ikka selliseid pause, kus ma püüan mõelda mitte millestki. Hingata, vaadata, sulgeda silmad, jalutada, kõndida, mitte midagi kuulata, mitte midagi rääkida. Niisugune kommunikatsiooni hügieen ja digitaalsest äärmist peaks olema ka võimalik eemaldada, et mitte siis kogu aeg telefoni käest ära kätte võtta ja panna need teavitused kinni mingiks ajaks, eriti siis, kui te süvenete millessegi kõik teavitused, kõik piiksud, kõik prääksud, kõik asjad. On mingid muresid inimestel, helistate tagasi, kirjutate tagasi, et mul on siin ka olles hund kriimsilm 10 ametit siis neid piiksemisi ja prääksemisi ja ting-tonge on käiks nagu kogu aeg. Nõnda, mis nüüd siis, tore, et sain anda infot selle chati arvestamise osas. Nii et ja kõik ka siin sellised mõtted meil Tallinna Ülikooli poolt ei ole ju ainult mina moderaator, vaid nagu öeldud, terve kommunikatsiooni osakond aitab siin kaasa ja korraldab seda kõike, nii et need mõtted on tõesti ka tänase seminari kokkuvõttes kirjutatud. Ja mul oli küll alguses hirmus tore mõte, mida ma küsin, aga ma kui jutustasin, anna veel lektorile sõna, ta räägi kohe ju 45 minutit täis, et ma oleksin kindlasti küsinud teie enda kogemuse osas, aga ta rääkis, et juba oma kogemuse ka ära, et kui te olete vaadanud seda siinset vestlust, kuidas teile tundub, et kas me liigume kõik sellisel positiivse visiooni rajal või on mõnel juhul ka juhtub seda, et see olukord ja see õppimine ei tekita mitte ainult niisugust head visiooni selleks, et kui palju targemad ja toredamad me oleme, vaid tekitab näiteks mingid leinaprotsessi, kus me oleme midagi kaotanud töö või kaotanud midagi, mis on meile oluline. Ma annan, Larissa, kas sa tahad? Ma näen, su suu juba liigub, tahtsid midagi lisada. Ja ma nägin ka, et sa tahtsid lisada, aga ma kedaga aga korra omavahel rääkisime, et tegelikult on need Zoomid ja need meie omavahelised kohtumised siin Zoomis, et ma näen, et tegelikult siin on koos kõik inimesed, kes tegelikult on hästi avatud ja keegi ei ole veel meiega jaganud seda, et on olnud midagi, mis ei ole meelepärane olnud või ei ole mingit rolli vastu võtnud, mis ei ole hea olnud. Aga ma mõtlesin, et selle sajas on tekinud ka päris palju uusi märksõnu, uusi tähendusi ja sellisel ka meie mudelil, et need uued kogemused toovad kaasa ka uusi tähendusi, eks siin oli ka märksõna digihunt ja mis siin veel oli. Aga selline ühisõppe kogemus on see, mis minu mõelest nüüd selle Zoomi normaalsusega tuleb, on minu mõelest üks väga oluline väärtus, et seda ühisõppimise kogemist ei ole meil väga palju olnud, et meil on need nii-öelda auditoorsed ja ruumilised olnud.
aga see on midagi uut ja seda kogemust tasub enda juures märgata, et mida me siin siis selles ühisõppes kogeme, et mis siin ühisõppes tegelikult toimub. Et see on natukene juba nagu ühislaulmise moodi, et selline mõte tekis ja siis ma annan vahepeal Gerda sulle sõnast, ma näen, et sa tahad öelda midagi ja siis mul on veel üks mõte selle meie arutelu osas ka. Mind hästi kõnetas, kui sa Mart ütlesid, et jälle see oma kogemus, ma olen kohutavalt palju seda kõike läbi mõelnud ja sätitanud enda jaoks ka, sest et ega see ei käigi nii lihtsalt, et kui kuulajale tundub, et me siin hoobilt jagame mingisuguseid nippe ja mõtteid, siis tegelikult me oleme ise olnud selles samas olukorras, kus üleöö on olnud vaja reageerida ja toime tulla ja mind väga kõnetas see, et ise ennast tuleb hoida ja armastada, et mitte anda piitsa nüüd selle eest, et kui miski asja ei läinud päris nii, nagu sa tahtsid või miski asja ei õnnestunud, miski asja ei tegemata, et lihtsalt see kuidagi endale ära teadustada, aru saada ja mitte ennast karistada selle eest. Ja tullagi kokku täpselt nagu lihtsalt see ühisõppimine siin, et kui ma võtan selle chati, kes iganes selle chati endale lõpus alla laeb, saab täiskomplekti. Et need mõtted väga hästi täiendavad üksteist ja toetavad üksteist ja mulle tundub, et igal ühel on juba kujunud oma selline väike toimetuleku strateegia või toimetuleku viis, et mis teda just aitab. Ja nagu ma alguses ka ütlesime, et kogu selline õppimine ongi väga avalik, siis ma julgen kinnitada, et kui see aitab teid, siis tõenäoliselt aitab see ka teisi väga palju. Et selline chat, mis siit täna praegu tuli, on küll väga hea speaker eri olukorraga toimetulekuks, ma ütleks. Ja tegelikult selline ühisloome protsess. Mul tuleb meelde Carl Rogersi teooria, ta tegelikult kirjutab loovusest, aga minu mõelest sobib hästi praegult ka seda meie omavalist protsessi sõnastada, et tegelikult siin on ka osa sellisest süvaõppimise protsessist olemas, et kui me oleme inimestena avatud sellele, mis meie ümber toimub, et mida avatum ma olen, seda ja avatus on ju tegelikult vastand kaitseseisundile ja hirmuseisundile, millest Aleksander Pulver esimesel korral rääkis. Et julgus olla avatud, julgus vastu võtta neid rolle, julgus olla oma süüme tunnetest üle. Ja see on selline valmisolek, mis tegelikult laiendab meie enda orientatsioone, eks siis nagu tuleb mingid uusi tähendusi jälle juurde. Ja see teine moment, et keegi, ma märkasin siin vahepeal, et keegi kirjutas, et tegelen oma süütundega ja võib-olla siin on ka Rogersil on väga tore selline märksõna, mida ta kasutab, et pürgimus seesmisele hindamis ihalusele, et märgata ennast, et ma olen osa sellest, et ma ei ole süüdi sellest, vaid ma olen osa sellest, et siin on osake minust, siin on osa minu tunnetest, minu ajast, minu õppimisest, minu enese ületamisest ja see ei tähenda seda, et me ei ole avatud teiste inimeste tagasisidele või mõtetele, vaid ma tõesti nagu pean endast lugu sellisena, nagu ma olen. Ja kolmas võib-olla see, et me tõesti tõlgendame ja rekonstrueerime, et keegi juba siin kirjutas, et digipedagoogika on tegelikult tõkk, ehk siis me rekonstrueerime, me tõlgendame, et meil tekivad need uued tähendused, mis seal meie mudelis ka kirjas oli. Ja see on tegelikult suutlikus omal viisil teistmoodi jälle sõnastada midagi, mida ma praegult võib-olla sisuliselt võib-olla kõike ei mõtesta nii laiemalt, aga mul on juba see uus tähendus ja siis tuleb mul meelde selline märksõna nagu ankurdamine ja ankurdamise võtteid kasutab saade suud puhtaks, ehk siis seal toimub õppimise väga oluline protsess, et seda tasub ka vaadata, et kui kohale tulevad inimesed, spetsialistid, selle teema, selle küsimuse spetsialistid, nad tegelevad tõlgendamisega ja seda tasub siis ka enda juures jälgida, aga kuidas mina kaasa mõtlen, et millised protsesse siin mina kogen ja vaadata seda, et kuidas need spetsialistid ja ekspertid seda arutavad, eks siis ankurdamine, me ankurdamisest ei planeerinud kertaga rääkida, aga see praegult tuleb, et ankurdamine on siis seoste loomine uute
tähendustega ja tegelikult saade Suud puhtaks modelleerib meile seda, et kuidas neid uusi seoseid siis luua. Ja Mart, siis sinuga kaasa rääkides, et võibki öelda, et kommunikatsiooni inimesed ja ajakirjanikud on praegult ka mudeldavad neid väga palju neid ankurdamise protsesse, et kuidas siis tegelikult siduda see informatsioon, mis on meie jaoks võõras koronaviirus, et meil on väga palju bioloogilist mõistestikku, et kuigi ekspertid hoiduvad sellest, aga see on ka see protsess, mis on täiskasvam inimese õppimise juures hästi oluline, et teadmiste omandamine ei ole see protsess, millega meie oma valdkonnas tegeleme, et me tegeleme just sellega, et kuidas mõista paremini just nimelt neid protsesse, mis sellega kaasnevad. Korraks toon veel välja, minu mõttes hästi palju väärit tähelepanu just see, et olla avatud oma kogemusele, et mitte seda maha kutskile peital vaiba alla pühkida, et sellega sa lihtsalt blokeerid selle ühiskonnaga õppimisvõimalus enda jaoks ära, aga kui ollagi avatud sellele kogemusele, siis sealt edasi sul on võimalik valida juba, mida sellega pihta hakata, kuidas seda tõlgendada, mis tähenduse sa sellele ise lood, kuidas sa tahad, et see võibolla toetakse ja viiksin järgmise kogemuseni. Et seni, kuni me kuidagi eirame või oleme nii-öelda silmaklappidega, et seni ei saagi juhtuda. Just ja siin ma saan aru, et veidi sellest just ankurdamise teemaga tuli selle peale meil nii-öelda vastusena käiku, et kus küsis Mai seda, et kuidas sellist õpitud kinnistada. Ehk et just see sama, mida Larissa siis rääkis, et see sama seoste loomine on see, mis ka kinnistab õpitud. Ja keegi kirjutas enne jälle, et Maiga dialoogi astudes, et keegi kirjutas, et jalutan koeraga, et võib-olla siis ka selle kinnistamise protsessi jooksul katsuda vahetada neid kohti, et meile kõigile teada elutarka Fred Jussi väga rõhutab looduskeskkonda, aga igal inimesel on oma keskkond, mis on temale omane, mis on tema oma keskkond, et see keskkond võib olla ka minu enda pea või minu enda süda, see keskkond võib olla mis iganes, mis on sinu enda lemmik koht kodus, eks siis märgata seda, et keskkonnal on ka sellele kinnistamisele, selle ankurdamisele, seoste loomisele ka oma mõju ja vaadata ühte sama küsimust erinevas keskkonnas korraga jalutades, köögis istudes, peenra vahel kõndides ja märgata seda, et need kohad tegelikult mõjutavad nende seoste tekkimist ja vaadata, et milline koht siis selle seose tekkimiseks mulle kõige paremini sobib. Ja niisugune veel niisugune tähelepanek, et on, kui siin oli juba ajakirjandusest juttu, siis hea on teada ka neid toimemehanisme. Ma loodan, et siin 30. aprillil vist on meil Priit Hõbemägi minuga koos seda webinaari läbi viimas. Ja kui me teame, et ajakirjanduslik toimemehanismi üks alus on see, et nende pealkirjad peavad olema lühikesed, löövad ja dramaatilised, siis seda teades me ei pea alati selle dramaatikuga kaasa minema, kuigi ma ütlen, et ajakirjandus iseenesest on olnud vastutustundlik. Meid on säästetud, ma olen lugenud ka inglise ja venekeelseid pealkirju teiste riikide ajakirjandusest ja tean, et sellist draama õhutamist ja paanikat ja sellised üksiknäitest paanika või hirmu tekitamist on märksa enam, kui ma võrdlen meie ajakirjanduse pilti. Aga isegi siis sellisel juhul ikka selline väike hügieen, et käed puhtaks ja mõneks ajaks mõtted ka puhtaks, et seda kindlasti soovitan. Kristi ütleb, et Toomas Pauli raamat Tõe lõpututel tagamaadel kirjutab pärleid. Seal hulgas ka seda, et eksimused näitavad arengut. Et selline raamatu soovitus ka Kristilt. Meil on nüüd üks selline minuti pärast küll, aga algab niisugune 10-minutiline sessioon, kus te vist võtate kokku veidi neid tüüpe karaktereid, mida te olete siit nüüd lugenud ja mõelnud.
Sellisel juhul me peame uuesti Kadrile otsa vaatama, kes peaks meile appi tulema sellega. Õige, seal on üks niisugune vaikuse ja iseenesesse süvenemise vahva näide. On vist õige? Ja, aga tuleb ära kuulata, ära vaadata, siis saame kontrollida, kui õige, kui täpne. Just, et Kadri, oled sa meil kuuldel. Iga õpetaja on nüüd natuke telestaar, ütleb Raivo. Õige, Raivo. Nii et meiegi tahaksime näha sinu esinemist. Tule ja võtta Kadriga ühendust. Nii, ja nüüd on vist see pilt ka meil ees. Et valisime Gerdaga sellise pildi meie kohtumist vaikselt lõpetama. Ja need teist, kes on Helsingis käinud, võib-olla on selles kabelis käinud, tegemist on kämpi kabeliga Helsingi kesklinnas. Ja need, kes ei ole käinud ja kui piirid avanevad, siis on võib-olla tekib uudisimu sinna kabelisse minna. Ja tegemist on Soome kahe noore arhitekti poolt loodud mõtluskohaga. Need kaks arhitekti on Kimmo Lindula ja Mikko Summonen, kes siis mõtlesidki välja sellise kontseptsiooniga mõtlusruumi ja valisid Helsingi kesklinnas kõige mürarikkama koha. Ja sellel kämpi kabelil on tegelikult väga sümboolne väärtus just selles osas kohana, et sinna saab vähemalt 10 erinevast suunast ligi. Ehk siis kabel on keskne koht, kus on võimalik endaga kohtuda, jõudes sinna vähemalt 10 erinevast suunast. Ja noorte arhitektide idee oligi, et see koht ongi selleks, kus on võimalus olla oma ette vaikselt mõtiskleda ja veeta hetke ilma mürata. Ja sellega siis tegelikult me tahamegi tähtsustada seda, et meie kogemustes, meie õppimistes on kohtadel eriline tähendus just nimelt õppimise mõjule ja sellele, kuidas me oma kogemust mõtestame. Et võib-olla siin võib ka chati ruumi kasutada, et millised on olnud teie kohad, kus sellist mõtlustööd ise endaga kõige paremini teha olete saanud, et kus te olete saanud peatuda hetkeks ja mõelda sellele, mis teie ümber toimub. Et hea meelega siis võtame ka mõned näited juurde. Mind ennast paelub see kabel väga sellel põhjusel, et on pandud kesklinna, kus on kõige kiirem elu, kus on kõige suurem sagimine. Ja ta hästi sümboliseerib minu jaoks seda, et mida kiirem sul on ja mida vähem sul on aega ise enda jaoks, ise enda mõtete jaoks, seda enam ja seda rohkem sa tegelikult vajad seda hetke, et need mõtted läbi mõelda ja märgata neid. Ja nii siia tuleb juba ka järjest selliseid näiteid ja ma olen väga tänulik, et te kirjutate meile. Mets, kiikumine, meri, sport on praegu esimesed. Aga ka varased hommikud. Ma pean ka tunnistama, mulle meeldib niisugune hetk, kus on veel kõik ei ole ärganud. Ma võin kas või pärast seda uuesti magama minna, siis kui teised tööle lähevad. Aga mulle meeldib see hetk, kui nad ei ole veel ärganud. Ja siis toimetada ja vaadata ja mõelda silmad lahti. Jõgi jalutamine, aga näiteks ka suitsusaun. Mis on teil, mis on Gerta ja Larissa, mis on teil need hetked või kus te leiate selle? On juba see valikus või ei ole veel? Minu jaoks jääb see koht praegu kätte saamatuks, ma ei tohi minna sinna, sest et sellega ma seaksin teist inimeste elu tohtu. Aga mu lemmik mõttepaik on Porkuni järve ääres, kus on siilt päris pikalt järve peale. Ja tal on olnud õnne asuda tuulevaikses kohas. Ja seal on tõesti kõige parem koht, kus endaga tõtt vaadata, sest järvelt ju peegeldud kaasa ainult ise vastu endale. Väga kifte metafor pealegi. Ja minu koht on ka veega seotud ja mul on ka see koht praegult, kus ma ei saa ja see on Saaremal ja Koovi lahe ääres on mul selline koht.
aga seal ma katsun hästi palju vaka olla, et võib-olla ka vaikimine kui õppimine on üks väga tore tehnika, et me arvame, et rääkides ja arutades on asjad palju selgemad, aga vahel tundub, et vaikimine, omaette olemine vaikides on üks väga tore protsess ja keskenduda sellele, kui kannatamatu sa oled või kui kannatlik sa oled selles protsessis. Et mulle meeldib Gotlandil selle Koovi lahe ääres vakka olla. Ja ei võta nutitelefoni taskust välja, ei vaata kohe, ei värskenda, mis on keegi näoraamatus kirjutanud. Ja vaadake, üks on veel üks vahva asi, kui selline vesi, kui puhastav ja peegeldav, et niisugune, aga minu jaoks ka kindlasti teraapiline mets, niisugune mõnus männi mets, kus tuul käib läbi, aga pole külm. Eriti kui päike vaistab, aga vaadake ka lõhke näiteks või selline tuli, olgu siis see kamina tuli või lõhke tuli, aga võib-olla ka küünla tuli, ka kui niisugune puhastav ja keskkonda loov asi. Kellele hommik, kellele õhtu, saared on juba mõlemad ära mainitud nii Hiiuma kui Saarema ja küllab paljudele ka Vormsi ja kes ei ole käinud, et ka Prangli ja Kihnu ja Ruhnu, need on kõik hästi ägedad, et saarel on oma ette fluidum. Üks kõik kui suur või väike ta siis ei ole, aga tal on oma moodi fluidum ja seal elavad oma moodi inimesed, kes on kõik väga vahvad ja toreed. Ja ka töö tegemine. Aga niisugune töö siis, mis küllap on rohkem hobitöö kui selline töötöö. Või kas meil on üldse enam, Kerta ja Larissa, on meil enam üldse töötööd või ja hobitööd või meil ongi justkui nagu hobitöö või tööhobi? Ma tahaks öelda, et ideaalis võiks olla hobitööd kõigil. Minu mõeks annab märku, et sa saad ikkagi enda hobi, mis iganes see ka ei ole siis sellele keskenduda ja... Ma veel ei ole kohand inimes, kes ütleks, et ta ei tahaks oma hobidele rohkem aega pühendada. Jah, nii kurb on see, kui sa pead nagu just kui tegema midagi, millest siis sa pead väljumiseks ise ennast taastama kogu aega, aga see võtab sul tohutud suure hulga sinu ajast. Lõkke meri männimet, suur lõkke maakodus. Olge ettevaatlikud. Niisi, kas meil ühtegi küsimust ei ole tulnud, et meil on natuke aega, et võib-olla tekib üks küsimus, siis saame vastata, et see on olnud ka Zoomi seminaride eripära. Et on... Praegu on inimesed jaganud enda kogemust, aga küsimusi on olnud vähe. Ma tõesti julgustan teid, on jäänud veel 3 minutit enne selle hetkeni, kuni hakkame seda Zoomi seminari kokku võtma ja tuli kohe kirjutada alla, vaatame, mis siin juhtus. Ma igaks juhuks kontrollisin, et ega ma ei ole jätta midagi kahe silma vahele. Küsitakse mudeli kohta. Et see mudel oli ka siis niisugune vahva mudel positiivse sellise nägemusega, visiooniga. Et kas see mudel pärast saavad inimesed veel ka hiljem vaadata? Jääb ta meil kuhugi üles? Et Kadri teab, kuidas seda mudelit kasutada või saab seda kuidagi sinna salvestatud Zoomi kõrvale jätta. Kui te lubate, teie loomingu vili, teie loomingu ilusesti. See on jagamiseks mõeldud. Ja algviide ka ja loomingu vili. Ja küsitakse, et tõepoolest, et millised on need mudeli viimased osad, et võib-olla kui neid natukene kommenteerida. Ja teine küsimus on ka see, et oi, nüüd tuleb järjest. Et lootuse ja uudisimu juurde kommentaari ja ka seda, et palju on teadmatus tulevikus suhtes. Ja ma nägin ühte küsimust, et mis teha, kui on hästi palju informatsiooni ja nii edasi, et võib-olla seda me rääksime Kerda sinuga ka, et võib-olla see põhimõtte less is more, et on hästi oluline, et kui on palju, et siis võtta
võtta samm-samm haaval, et tuleb meelde üks näide ööülikoolist. Ma kuulasin, et oli sügisel Jaan Tätega oli ööülikool ja see oli tõenäoliselt kordussaade ja ta rääkis maailma reisist ja siis, kui nad läksid maailma reisile, see viimane maailma reis, mis ta kaasa tegi, ümber maailma reis, siis Pirita sadamas olles koges ta tõelist hirmu, et ta mõtles, et kuidas siis ikkagi nii, et ta koges tegelikult surma hirmu ja ta mõtles, et kas ma ikkagi tulen aasta pärast tagasi. Ja siis oli vahetuslähetuses oli endine admiral Coates ja ta oli Jaan Tätte silmadest ära tundnud seda tundmust ja Coates ütles, Jaan, üks sadam korraga. Ja mind pani see väga mõtlema, et see on ka hästi oluline tarkus, et võib-olla ka selle info puhul, et seda minu mõelest rääkis ka esimeses Zoomis Aleksander Pulver, et sa ju ise ja vali ka üks samm korraga, et võib-olla see on see, mis ei pruugi kõikidele sobida, aga tõepoolest üks sadam korraga, et siis mitte kõik, et ei tekiks hirmutunnet. Ma olen hästi nõus selle mõttega, et jällegi raske teha ühte asja korraga ja kui tundubki, et kõik kuhjubki kokku, siis tulebki korraks eemal astuda ja lihtsalt hingata. Ise ma ennast nüüd kenasti kinni panin, et ma ei nuuskaks teile mikrofoni ja siis ka unustasin, rääksin tükka aega ja ma arvasin, et te kuulete. Ka hea tähelepanek, et näete, kui on see mute alla pandud mingil põhjusel, ehk et mikrofon vaigistatud, siis ja te hakkate rääkima, siis annab Zoom teile ilusasti teada ja viskab väikse kirja, et te olete vaigistatud, et mis te seal tühja räägite. Aga see on olnud tõesti niisugune kandev telg nendel meie Zoomi seminaridel, ühtepidi siis selline tähenduse omistamine, aga teisalt ka kontsentreerumine ühele ja vaikushetkede leidmine ise endas. Et selles andsid seekord oma panuse meie Zoomi seminari Kerta ja Larissa, suur tänu teile. Ja aitäh kõigile kuulamast, kaasa mõtlemast. Kui teil on ideid või ettepanekuid, keda soovite eksperdina eetris näha või teema, millest soovite rohkem teada saada, siis saatke kiri küsimus@tlu.ee, küsimus on Y-iga. Ja Tallinna Ülikooli järgmine Zoomi seminar, juba oli ka selle kohta küsimus. Järgmine Zoomi seminar toimub juba sel neljapäeval 23. aprillil. Ikka algusiga kell 3 ja siis räägivad Tallinna Ülikooli süsteemibioloogia lektor Kairi Koort ja Tallinna Ülikooli külalisprofessor ning Ida-Tallinna Keskhaigla neuroloogia osakonna juhataja Toomas Toomsoo põnevast koronaviirusest ja epideemiatest ning kuidas minna edasi postpandeemilisel perioodil ehk siis, kui pandeemia on meie jaoks seljatatud või me oleme sellega harjunud. Täpsem info ja seminari lingi selle leiate meie sarja veebist tlu.ee/eksperteetris ja Tallinna Ülikooli Facebookist. Aitäh teile, olge terved ja kohtumiseni juba üle homme. Aitäh kõigile, kes tulid. Suur tänu Mart ja suur tänu meie tugimeeskond. Kadri ja Kertu. Minu poolt aitäh, ka. Aitäh. Ja kõike head teile, püsige terved!